ñu biă. Thôn vệ sinh ngam tơ mi. Vệ sinh. Đợt 1 ñu tháng 6 anai, vào mùa mưa anai. Tháng 6 bro. Đang ngày mùng 5, ta cho ra phân vệ sinh trẻ ñu. 23. Tơ thơ cho ih kon ră ih. Đăp hiam rồi. Đợt 2 dơ̆ng, phân blơ kali anai, SA anai, đăm anai, klâo ƀon. Hơbŭt ê čê, đợt anai lĕ hơbŭt ê čê anai lĕ năm bao đi. Pah phe đợt pet anai năm bao. Trôn ñu, trôn kali anai, đăm anai, ure anai, klâo ƀon anai, blơi năm bao. Năm bao. Ăp lăp mơ̆ jin anai. Mưn anai, Yuan pha mưn mơ̆n lah. Pha mưn, ƀuh Yuan, kâo ƀuh Yuan pha mưn anai lĕ nô. Ƀuh anai, yă ƀu blơi. Dua bao. Blơi ƀu grô ƀai. Hă? Pah ƀu grô ƀai. Kăn blang anŭn, blang anŭn. Ngă anai, djai ta ră ngui gah ngŏ mă bruă. Ta ră ngui hmâo čăk lah, čin lah. Anai ta hmâo mă ƀuh boh wia, anai tơ̆ng ƀu prŏng tơ̆ng. Ta či phŏn boh wia ñu ƀơ̆ng arăng phŏn hiam boh boh. Lăm mă či phŏn mă thŭk čô ta pun sơdŭ ih ƀuh hmâo ih ô anai. Ih lĕ ơi anai boh yă. Ih hmâo čăn nô. Mă pha. Anai hai mơ̆n anai boh. Anai kơ hmâo thŭk čô, hmâo kĕč ƀơ̆ng ñu. Phun ñu, ñu hơi kơ prŏng. Lĕ tăm huyện. Huyện. Huyện, nă. Anŭn, anŭn. Ngă ƀai, kâo thâo. Kâo phat mơ̆, plơi Mit. Plơi Mit lah, anai, hlăm nă.